Yo espero que usted sepa y tenga bien claro en esta noche quién te ha dado permiso a ti para levantar los muros de tu casa. Gracias, Jesús. Yo quiero que usted tenga claro en nombre de quién usted está levantando los muros de su casa. Yo no sé si usted está pasando un momento difícil. Yo no sé si usted llegó aquí con poca fuerza. Pero yo quiero que usted entienda que el Dios de los cielos es el que está proveyendo para que usted levante muros en esta noche. Para proteger lo que era puesto en su casa. Gracias, Señor. Usted no va a levantar muros en nombre de nadie. Usted lo va a levantar en nombre del Altísimo. Vive Jesús. Gloria, aquel que tiene todo poder, aquel que está presente y que ha declarado que tú puedes. Amén. Dios no trae gente derrotada. Bendito Dios. Mentira del enemigo para que no construya muros. Dios no tiene problemas que no pueda resolver. Esas son mentiras del enemigo para que usted no siga construyendo el muro. Dios no tiene gente con imposibilidades. Dios no cierra puertas. Mentira del enemigo para que dejen de construir el muro. Usted le dijo que va a construir el muro. Hay que completarla. Cuando fueron a preguntar al rey, porque yo le voy a decir una cosa, Satanás puede venir y hacer amago, pero a la hora de la verdad hay uno por encima de él. Gloria a Dios. Gloria a Y Dios. cuando aquel da la orden, Sí, Señor. dice que enviaron cartas al rey de Ciro Bendito Dios. a preguntar por qué se estaba construyendo y quién había dado permiso. Usted sabe que Satanás a veces va allá al Señor a preguntar a ver quién le ha dado permiso a usted para hacer. Si no me cree, vaya a Job y lea. Él sube a la presencia de Dios a pedir permiso para estorbar tu obra. Vive Jesús. Pero como Dios sabe lo que ha puesto en tus manos, pero como Dios sabe que tus muros no están hechos con barro de mala calidad, porque como Dios sabe que tu casa no está edificada en arena, como Dios sabe que tu casa no está techada con paja, Él sabe el fundamento que ha puesto en ti, el muro que ha construido en ti, lo deja que vaya y que pruebe. Y cuando llegaron allá, las cartas, dice que fue el rey y revisó los escritos y le dijo: hay una orden del rey de Ciro para que se construya la casa. El rey de Ciro fue el que ha dado la orden. ¿Y sabe qué? No solo le dijo que tenían orden y permiso, le dijo: por tanto yo ordeno que nadie pueda estorbar dicha obra. Usted sabe quién te dio el permiso. Cuando el enemigo vaya, no va a estorbar tu obra. Usted crea, porque no va a estorbar tu obra. Señor. Nadie puede estorbar lo que ellos están haciendo. No se metan. Hay permiso del Altísimo para levantar muros en esa casa. Santo eres. Oh, gloria. Mi alma te alaba, Jesús. Y no solo conforme con eso, viene y le dice: y ordeno que los líderes de las provincias